Vene hurt. Borzoi on tuntuim Venemaalt pärit koeratõug. Koera kasutati juba 17. Sajandi algul huntide jahtimisel. Vene vürstid importisid mitmeid nägemise järgi jahtivaid hurtasid Araabiast, kuid need koerad ei suutnud Venema karmidele talvedele vastu panna. Vene hurtasid kasutati tsaariajal jahikoertena, põhiliselt hundi ja jänese jahil. Tänapäeval on ta seltsi ja näituse koer. Vene hurdad on rahulikud ja vaiksed, seega sobivad nad hästi korteri koeraks. Nad on oma perekonda väga kiindunud, julged, vajaduse korral on nad valmis oma perekonda kaitsma. Võõraste suhtes on nad suhteliselt umbusklikud. Näituse koerte karvkatte tooniks on lubatud kõik värvused. Värvuselt valge, kuldne, punane, hall, mustjas ja laiguline. Turja kõrgus isastel 75-85 cm, emastel 68-78 cm.